Kais mas yog ib tug neeg xuaj tshaj plaws. Thaum nim lub npe hu ua Kum Tswb na, xeem Tswb, lub npe Kum no, xeem Tswb. Thaum nim Xas Kais tu tes, mas lawv cov hais tias thaum thaum nim nyob nram tim ko thaum nim mus tua cov fab tsis tau dab tsi noj es mus pov muaj tej raug, tiam sis tsis paub tias puas yog raug tiag li ntawd, tu ib sab niag tes os, tu sab xis uas sab muag zog ntag na. Nws ntsej muag no mas liam kawg nkaus. Nws yeej hnav tsis muaj ib ce khaub ncaws zoo hnav li na, nws muaj hnav tsis tau li, poj niam tsis kho ces hnav tsis tau li. Kuv hais rau koj ua kwv na, mas thaum nim mas kuv hais rau koj tias xuaj kawg kiag. Thaum nim ua npe noj nyiaj xiam hlwb xiam oob khab tu tes xwb os. Qhov thaum nim muaj nyiaj no mas yog thaum nim ua yub xam qab rooj muag rau cov neeg cog nyob rau nram California thaum nim muaj nyiaj xwb, thaum nim thiaj khav theeb xwb. Thaum nim muaj nyiaj los ntawm peb tus muam, thaum nim tus poj niam xwb. Thaum nim qau loj, peb niag muam nrog thaum nim nyob, thaum nim tau nws nrog noj, thaum nim noj nws roj nws ntshav xwb thaum nim thiaj nyob tau li ntawd. Ho yuav kom yog tu tes qias neeg ntawd nws mus khwv tau ib pob ib thooj kom nws mus ua nws tau ib yam dab tsi mas nws ua tsis tau na. Thaum nim tseem rau tswv yim tseem nrog thaum nim niag muam muab niag yawm yij Hmoob Vaj tua pov tseg txeeb nyiaj pem hav xa, muab nyiaj zais tas thaum nim nkawd muab tua pov tseg tas nrhiav tsis tau nyiaj. Tam sim no thaum nim niag muam ntawd tseem raug kaw tsis tau tso li. Kuv hais koj kwv, thaum nim tsis muaj ib tug me nyuam nrog thaum nim nyob hauv tsev los yog mus ua laib tas. Thaum nim tus Kum Tswb tu tes tau ntxhov ntxhov tau loj loj, muaj plhu tiag tiag. Kuv nyob tim no los kuv twb tsis zam thaum nim li os. Kuv yog tus uas tsis zam thaum nim ib qho loj kiag na. Kuv zam ces yog zam lub xeem Tswb Nkauj xwb, yog tus thaum nim khib nyiab, tus Kum Tswb no ces kuv tsis zam ib qho. Kuv tham rau koj kwv, thaum nim ces koj tham npaum cas los thaum nim ces zoo li niag tuag, yeej tsis paub ua dab tsi. Peb nej cov nyob tim Nplog teb ko, cov nyob Fab Kis teb li Txiaj Looj lawv cov no, tseem tau tseem yuav thaum nim ua ib tug nav sab laj, ib tug tawm tswv yim, tseem yuav thaum nim lub tswv yim. Thaum nim mas niam txawj hu rau ub rau no mas thaum nim niam txawj ua xam txiav txim plaub ntug saum YouTube tas zaj tas zog na. Thaum nim khib nyiab na, tau tes so quav li ho thaum nim na. Tib sab niag tes nqws nuas qias neeg li qias neeg. Zaum ib kuv pom ib co niag Hmoob tsis hu nws li cia li mus nyiag thaij tau nws mas nws tsis pom qab muab nws sab niag tes zais li mas muaj ntsaws rawv nraum nraub qaum xwb, nws ntsej muag qias neeg. Kuv hais rau nej li uas tus muam Paj Ntsais rau nej sawv daws, nej tsis yuav cem kom thaum nim npam li cas ntxiv npam, ua neeg nyob ces tsuas npam txij li thaum nim no lawm xwb. Thaum nim ces yeej so tsis tau quav huv li, quav ces khub tsheej caj hauv qhov nplog thiab. Qhov huv ces yog thaum da dej es suav xab niag tsis tu ntawd mus txhuam xwb, da dej tas lam mus ub mus no lam tso quav ces so tsis huv. Tso nyiaj twb tau mas saib thaum nim lub nplog qhov quav twb tau. Npam loj tsis tshaj tus thaum nim no, nej cov nyob tim Nplog ko nej tseem kom npam li cas ntxiv. Kuv hais rau nej, npam kawg no, kuv tham rau koj ua kwv, kwv Foom, ua siab loj. Cov neeg khib nyiab no koj nrog cav los yus tseem pua koob pua npe. Kuv hais ntau zaus, peb plaub zaus rau thaum nim ua rau kuv tseem poob ntsej muag li. Rau qhov yus yog ib tug neeg paub tab, ib tug neeg tseem ceeb. Koj mus hais lus rau niag tu tes, niag neeg khib nyiab, niag neeg qhov taub no, koj tseem poob ntsej poob muag, koj tseem xiam tiaj li nplob hais thiab ne. Tus thaum nim no mas kuv hais koj liam tshaj plaws. Peb niag muam yuav mas ntshe yuav qhov niag qau loj xwb lauj. Kuv xav, nyob Amelikas teb no cov poj niam tseem hluas li peb niag muam no khaws tib tug niag thaub zoo li thaum nim yog tas keeb. Kuv hais rau koj kwv, kwv Foom, peb cov niag muam Hmoob Xyooj no mas dev pliaj dev plhu no yog koj twb pom ne. Zoo li thaum nim niag khib nyiab npaum ntawd los peb niag muam cia li yuav cia li nyob. Peb muaj ib niag muam es tos niag Kha Vis tim Yaj tim ko tuaj, tuaj nyob tau rau hli, txiag nws peb teg paum xwb los nws yuav thiab. Mas kwv Ntxawg, Wb tej niag muam Hmoob Xyooj no mas tsis ua plhu, xuab xuab tas zog thiab. Me kwv na, es kuv hais rau koj, Thoob Nis ces koj tsis tham los nws yeej liam li ntawd, koj txawm tham los nws yeej xuab li ntawd. Thoob Nis ces khaub ncaws uas lub nws nplos dub ntawd ces xyov yog nws twb thaij nws puas thaum twg. Ua rau koj na, kuv tso neeg mus pom Thoob Nis vaj tse, Thoob Nis kuj vaj tse zoo tsis tsawv thiab, Thoob Nis lub tsev yuav kim thiab, muaj ib qho nyob av muaj 20 tawm acre av thiab na. Thoob Nis tu ib co nyuag qaib sib ncaws thiab os. Kuv hais koj, me nyuam khiav tas tshuav Thoob Nis poj niam thiab Thoob Nis nkawd nyob nyob tsev xwb. Kuv muaj neeg mus pom Thoob Nis vaj tse tag, mus xwj tau Thoob Nis zoo zoo. Xav muab Thoob Nis dov dev thaum twg tau, tsis nyob Amelikas teb ne ua tsis tau li ntawd ces cia Thoob Nis nyob Thoob Nis ntawd. Ces Thoob Nis mas nej cov tim ko Thoob Nis xa nyiaj los tua pov tseg os. Kuv hais rau nej, nyob teb chaws no ua tsis tau li cas xwb, yog nyob tim ko ces Hmoob Lauj kwv qw muab Thoob Nis ncaus tua pov tseg los. Thoob Nis yog tus xa nyiaj los tua Ntsis Lauj os. Kuv hais koj, muaj neeg yeej qhia meej, Thoob Nis yeej lees na. Es kuv hais rau koj, thaum ntej ib Thoob Nis tseem hais tias kuv yog huab tais Hmoob, Thoob Nis tias kuv muaj cai rau peb cov poj Hmoob nyob tim no yuav txiv yau mas kom kuv mus yuav Thoob Nis tus poj niam na. Thoob Nis twb tsis paub hais tias kuv yog Hmoob Xyooj, Thoob Nis tus poj niam yog kuv hlob Tsav Ntxawg lawv ntxhais, yog peb niag muam na. Mas kuv hais rau koj ua kwv, tus Thoob Nis no mas koj cem kom tuag los tau, tsis txhaum. Yog koj txawj cem cem tau Thoob Nis tuag mas kuv tseem xa nyiaj los pub koj thiab na. Kuv hais koj na, tab sis kuv hais rau koj txhob pub tuag, cia kom nws sab niag tes ntawd tu li ntawd kom nws txom nyem mus txog hnub laus li nws niaj hnub txom nyem tsis tau tes tuav qau no ntag. Koj txhob ua kom tuag thiab, nej leej twg twg foom thiab ua kom Thoob Nis tuag mas txhob ua, cia kom nws txom nyem li no. Peb ntsis ib ntus tom ntej no me, tsuab quav tias tshuav sab niag maum ntawd ces soj tsis tau quav, me nyuam ua laib tas, tus twg yuav thev khe ntsej muag liam na. Ua nej na, li kwv ntxawg ua siab loj, cov neeg xuaj cov neeg qias neeg li tus Thoob Nis. Kuv tsis yog hais tias Thoob Nis nim zoo zoo es kuv hais tias Thoob Nis xuaj, yeej xuaj tiag li os. Ua nej na, tus Thoob Nis dab na, Thoob Nis no tsis haum Aiv Moob Pha La Vej, tsis haum hlob Txooj Suav Has, tsis haum ntau tus neeg, kuv tus no mas haj yam ntxub Thoob Nis. Tsis pom qab cas vim yus niag muam pheej ua lev tsab lev pua rau nws thiab ces koj pom qab ua cas yus lam nyob no. Tsis raug tsis tuag tsis ua cas, nws twb txom nyem txaus lawm, nws twb tsis tau tes so quav tsis tes tuav qau lawm. Kav liam ces nws txom nyem li ntawd, nws npam txaus nkaus lawm. Li tus muam Paj Ntsais Txhoj tim Nplog los, nej tsis tas foom ntxiv lawm, nim no yeej txom nyem thoob thib li txom nyem tau lawm na kwv foom na. Es kuv koj kwv, es koj yog ib tug neeg ua nais khu qhia ntaub qhia ntawv, xyuam lus mam hais, txawm hais rau luag zoo luag tog me ntsis los tsis ua cas. Tsis ua cas li na. Lub no sawv daws mas lawv tsis paub kuv, lawv muab kuv cem ub cem no mas cov niam txiv laus cov niam cov txiv mas, tub, cas lawv muab koj cem phem luaj, koj twb tsis zoo li lawv cem mas peb khib khib kuv, lawv cem lawv los mas, lawv cem lawv nim muaj tsi na, lawv twb tsis paub kuv keeb kwm li. Yog kuv hais rau koj kwv ntxawg, ua siab loj. Txawj cem li cas kav tsij cem, kuv pom Thoob Nis zoo zoo na, Thoob Nis no na. Kuv muaj neeg mus pom Thoob Nis vaj tse, mus pom Thoob Nis ntiv tes ntiv taw tas huv huv, pom Thoob Nis nyuag pob qa nyuag taub hau tas huv, Thoob Nis taub hau mas ntxhov vus xwb os. Thoob Nis cev nyiag khaub ncaws cam ia dub ntawd ces rau tau tib nyuag cev ntawd hnav ntawd thaij duab, xav yuav ntau cev thiab tiam sis tsis muaj tes kho ne. Tsis muaj tes kho thiab, nws ho tsis paub tab txog khua yuav hnav xuj thiab ne, Thoob Nis ntawd na. Tus niag khib khib nyias ne. Lam ua tau sawv daws ntej, rooj noj rooj haus lam ua ntej ntxias, muaj dab tsi lam ua txiv ntxias los cas. tib tug niag qias neeg li qias neeg niag laj cuj quas rau koj tias Thoom Nim nyob dhau peb lub xyoos tom ntej no mas thiaj xam na. Kom koj to taub, cov raug kaw li Thoom Nim lawm ces yog Trump tseem ua nom tim no tseem tshuav peb xyoos ua nom, tas peb xyoos tom ntej no 2028 txuas 29 ntawd, yawg Ray Vaj thiab Thoom Nim nkawd thiab Nav Hawj lawv peb tug no tsis raug los tim koj mas thiaj xam na. Kuv xav tias txhuam khau ka la pooj tos ncaws xwb na. Cov neeg ntsej muag no na, Thoom Nim los tim koj tsis muaj txim lawm, Thoom Nim yog thab ham Nplog, Thoom Nim cia li tawm tsam thab ham Nplog, Thoom Nim cia li ua tus niag ua dog dig khiav tuaj dawb dawb cia khiav tuaj teb chaws no. Tus ib tuaj ua tus niag liam liam na, mas kuv koj kwv, tus Thoom Nim no ces xuab tshaj plaws kuv koj na. Tsis muaj leej twg yuav xuab tshaj tus ntsej muag no li ho. Nws yuav muaj ib daim duab twg tso rau nws tshooj YouTube na, tib daim coj nplo dub ntawd xwb mog kwv ntxawg. Tas daim ntawd ces nws sab tes nqws xwb ne. Nws muaj tsis zoo no nws ntsej muag liam no na. Nws ntsej muag no yeej tsis nyob hauv lub ntiaj teb ne, yeej tsis phim neeg li ho, lam nyob li ntawd npam txaus txaus li ho. Muaj tsheb tsav los tib sab nyiag tes nqws nqo xwb. Tsav tsheb, tsheb daig, sab niag tes ntawd mus daig kauj tseem ua nws ntxeev hlo ntxeev hlo. Tsheb tseem lem fias lem puv tim qab ke nws twb yuav luag tuag peb zaug. Nws ua ib sab niag tes ya looj thiab os, thaum nws tsav tsheb na, sab niag ntawd mus khuam yuav ua nws twb yuav luag tuag peb zaug. Mas lawv piav rau kuv mas txaus luag kawg na, ua koj, kom koj kwv koj txaus luag thiab, koj txhob nyuaj siab txawm ntsej muag qias neeg na. Lwm tus yeej xwm teb xwm chaw yeej zoo ua neeg thiab. Kwv Nav Hawj los tawm nkuaj los nws kuj los nyob nws thiab nws kuj tsis ua cas. Tiam sis mas li tij laug Ntsuab Rwg los nws yog ib tug neeg zoo, tsuas yog tias nws nrog lawv kov me ntsis xav ntawd ces nws thiaj raug lawv txhom me me xwb. Nws kuj nyob nws, nws kuj ua nws neej. Tij laug Ntsuab Rwg mas zoo nkaus nws kuj yuav poj niam mab tim ko tuaj, nws kuj tu muaj ob peb tug diab zoo nkauj kawg thiab lawm, cov diab cov hauv tiag. Tij laug Ntsuab Rwg, yog lawv cov no lawv kuj ua neej zoo qhua ntxias thiab mas. Hlob Txooj Suav Ham los yeej khua noj nyiaj laus lawm thiab tsis paub tias nws puas ua hauj lwm li cas li, lawv yeej nyob vaj tse zoo. Yawg Ai Hmoob Pha La Vej los yawg ntawd yeej nrab neej rov tom ub lawm, tab sis mas tsis tau luag tso cov duab nim no li ne, tso daim duab thov qau tau play xwb thiab ne yog. Nim no mas tau luag saib lam zoo nraug li koj thiab kuv wb no, tsuav tso tau ntsej muag tshwm no na. Cov ntawd na, yog pom lawv lub plhu tshwm, lawv lub plhu tam sim no tshwm rau lawv tshooj YouTube ces kuv hais koj tias lawv tshooj YouTube ces tsis tau nyiaj no. Yuav tsum cus plaws li koj kuv wb no ntsej muag tshiab khiv li no thiaj li ho. Zoo li Thoom Nim Xav Kais mas xuab xuv, kuv tsis paub hais tias ua cas cov Hmoob no tseem toob kas Thoom Nim Xav Kais txoj kev pab, yog pab tau dab tsi, lawv xav pab Thoom Nim Xav Kais qhov Thoom Nim tu sab niag tes ntawd los Thoom Nim ntawd mas tu neeg tooj neeg hlau nws yog ntawd na. Neeg tooj neeg hlau os. Kuv hais rau koj ua kwv, kav tsij txhuam khau tos thiab peb xyoo tom ntej no, yog peb niag kuv hais no tsis los ces koj mam li muab khau pov tseg xwb, los ces muab ncaws xwb na. Koj siab tsis na, Trump twb xa ib co los li. Cov neeg raug txim muaj criminal raug kaw lawm ces tsis dim yeej los xwb xwb no mas kuv hais koj na. Es kom koj ua kwv to taub tsij txhuam khau xwb. Txhuam khau tau ncaws xwb tiag. Mus ncaws tsis tau los yuav ua phooj ywg rau cov tas luaj uas saib xyuas cov niag no, pab yuav khau khov kho rau cov niag tas luaj no es kom los thaum twg ces kom tas luaj muab ncaws yus thib xwb mos. Koj nyuaj siab tsis na. Dhau peb xyoo tom ntej no yog tsis los lawm kuj mam tsum. Pom rau koj ua kwv na. Tsis tas li ntawd kuj siv lub qab zib, nej cov kwv nyob tim ko ces tsis paub siv. Lawv cem yus los ua phooj ua ywg rau, ntxias kom los tim Nplog koj yuav muab ncaws ib zaug los. Cov niag ruam luaj. ua phooj ua ywg rau muab ua tij laug ua txiv hlob, thov txim ntag. Tu tej tug las npua xya yim tau tos los tua rau noj, tu tej tug nyuj tos los ua nws plig ntag ho, caw kom los ntag ho, ua phooj ua ywg rau los thaum twg muab nws ncaws xwb. Koj tsis txawj nrhiav kab nuv ntses los cas kwv ntxawg? Cov li no mas maj maj los tim koj na. Lawv ces yus kav liam, ntsej lag muag dig thov txim tas zog xwb. Tij laug, kuv tua tus npua tos koj los tua koj noj na, los nrog kuv nyob ib ntus, ob peb hnub koj mam rov qab mus ua phooj ua ywg ua txiv tub ib zaug xwb ces ua ces nws los xwb, fiv yeem pab xwb ces nws los ces nws ncaws xwb los. Nrhiav kab nuv ntses na kwv ntxawg. Es kuv hais rau koj, kuv Tswb tu tes no ces niag khaum npam txaus nkaus li ho li no na. Koj sim muab ib sab tes qhwv tseg, koj ib sab txhuam ub txhuam no thiab ua hauj lwm xwb seb puas tau hauj lwm xwb mas. Es koj paub tias nws ntsej muag no npam tau qhab twg los. Kom koj kwv to taub tej no, kuv Tswb ces tsis muaj ib yam dab tsi piv tau koj, tsuas yog piv tau ces yog cov nyiaj dollar tim no muab nuj nqis zog koj cov niag nyiaj Nplog no nkaus xwb. Lwm yam ces tsis hais kiag li na. Nrog poj niam pw los tsis muaj tes txheem mas ntshe hnyav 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 niag poj niam thiab. Kuv Tswb ntag, txheem ces sab niag ntawd nqws lawm ces ib pliag yuav lawm tawm thiab. Yog muab tham rau sab phem na, kuv Tswb ntawd mas liam tag tag. Hnav ris mas ntshe hnav tsheej ob peb nas this tsis laib ris, tsho mas ntshe khaws tsis tau tsho mas ntshe yog txiaj kuam liab nrob xwb. Poj niam tsis pab khaws mas ntshe tsis tau, khaws sab plam sab xwb. Qhov xuaj mas kuv hais qhov uas txhuam hniav thiab so quav xwb os. Kuv Tswb na, quav mas kuv xav yeej tsis huv kiag na, sab niag tes maum ntawd yeej tsis xis so mas nqua koj tias yog thaum da dej muab mus ntxuav mas nyaj yuav huv lawm, tab sis ib chim lam tso quav mas kuv xav koj kwv tias kuv Tswb mas so quav tsis huv hlo li. Rau kuv xav, lub niag qhov quav tseem tuaj plaub thiab mas, quav khub plaub thiab mas ab yam tsis los mas ntshe tus niag tsw quav ntxiag, tsw zis laus ntxiag kuv Tswb na. Niag cwj pwm niag xeeb ceem niag pa niag ntxhiab niag tsw npaum nkaus cov niam cov txiv laus nyob tom tsev laus no ywg, koj kwv no kuv Tswb na. Kuv hais koj na, kuv Tswb ntawd npam txaus txaus li los ho, tsis tham tham dab tsi ntxiv li os kwv ntxawg. Kuv hais rau koj kwv ntawd, qhov kuv Tswb yeej koj ces cov niag nyiaj dollar tim no muaj nqis zog nkaus xwb, lwm yam ces piv tsis tau koj kwv no mas. Lawv tub sab lawv lam liam koj tub sab koj mus ub no, kuv Tswb thiaj yog tus neeg tub sab. Kuv Tswb nyob Alaska, kuv Tswb mus tua nas, tua txhaum cai, tua nquab tua txhaum cai, lawv muab kuv Tswb hlob mas kaw los California, los ua xa txhaum cai na lawv muab kuv Tswb ntes kaw. Ib si, ntsej muag rau kaw ob zaug peb zaug diam os. Kuv Tswb na, tes twb tu li ntawd los muaj muaj plhus li muab hlob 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 kav hlau li ho. Kuv Tswb ces pom txhua ko taw xyeeb pov tom ntug kev tsis zoo siv li os kuv Tswb na. Es kuv tham li rau koj kwv, kom koj nyab xeeb. Khuab tham li cas los tham, tsis khuab los tsum muaj lus tham lwm yam yawg, kuv Tswb no koj tham tau dab tsi. Kuv pom kuv Tswb tus qhov muag, kuv muaj koob xoo, kuv muaj neeg mus pom kuv Tswb los thaij kuv Tswb rau kuv tag. Koj, yog kuv ntaug zog kuv tsis xav hais dab tsi ntxiv, kuv Tswb khib nyiab no mas vim tias nws niag poj niam yog yus niag muam Hmoob Xyooj. Yog txav yus niag muam los yus yeej chim kawg thiab, ces ib tug muam tseem ceeb ntawd yuav mus ua tus niag tu tes ntawd qhev, lam tias laus laus los cas hluas luaj thiab na. Yuav niag tu tes ntawd qhev ces mus khwv niag tu tes ntawd laig ne. Yog tab sis muab xav xav tias yus tej niag txiv hlob ntxhais thiab ces kav liam, kav liam. Yog kuv Tswb ntawd ces kuv to taub tias yog hnub twg kuv niag muam tuag mas kuv Tswb tsis tha los Hmoob Tswb hais tsis tau los kuv Tswb ntawd neeg tooj neeg hlau es. Nws Kum Tswb Xuab ntawd na. Vais rau koj kwv na, kuv paub Kum Tswb zoo li os tam sim no na. Kuv rau koj, Kum Tswb cem kuv cem rau Tawj Lis Pov cem Lab Npos Npis peb ntau zaus. Peb xav muab Kum Tswb xyuas xwb, tiam sis mas puas chawj ho muaj tus puav Hmoob Tswb nrog yuav ua phooj ua ywg nrog neeg to taub. Tus niag liam niag xuab yog niag Kum Tswb xwb, leej lwm tus zoo thiab na, cov Hmoob Tswb na. Kuv tsis paub ces niag Kum Tswb no yog dab thawj los yog dab tsis ua, niag lim hiam luaj ntshe niag lim hiam ntawd twb tes twb tu twb qhia qhov nws npam los los nws tseem lim hiam lub niag qhov ncauj tas zaj tas zog, niag Kum Tswb ua tsis tau quav tsi. Nws cov niag tswv yim mas siv tsis tau, nws tsis paub cai nyob Meskas teb no. Nws tseem hais tias Meskas teb no poj niam tsis muaj cai yuav txiv yau, nws ntsej muag liam na. Xuab tiag tiag. Mas kuv rau koj kwv na, koj ua siab loj mas ho yog cem Kum Tswb los cem tas ho nqee plig thiab mas na, tsam Kum Tswb tuag Kum Tswb tsis tau txom nyem txaus na. Txhob ua Kum Tswb tuag kwv ntawd, cia Kum Tswb txom nyem tib tug niag nqws tes nqo li ntawd tas lub neej lwm hnub nws tsis tau tes so quav peb saib. Txhob cia tuag mog. Paj Ntsais los ib yam, txhob lam kaw av txhob lam hu ntuj kom niag Kum Tswb no tuag. Nws twb txom nyem txaus, peb ntsia nws txom nyem mus na. Ua neej rau niag ntsej muag qias neeg no saib os yawg. Muab cem kom tuag tsi cov kwv. Es kuv tham li los rau koj kwv na mog, ua siab loj. Tham li rau koj na, kwv tij neej tsa, qhov kuv tham rau kwv Foom no mas Kum Tswb yog ib tug neeg liam nyob Meskas teb no. Kum Tswb tsis tseg Kum Tswb lub qhov ncauj, Kum Tswb tsis tseg Kum Tswb tshooj YouTube qias neeg, Kum Tswb lam tau lam ua li nej hnub no mas kuv hais rau nej hais tias Kum Tswb yuav ntsib teeb meem ib hnub. Kum Tswb tsis tas khav qhov ua xav muaj nyiaj li os, Kum Tswb yuav ntsib teeb meem xwb xwb thiaj tas. Kuv hais rau nej sawv daws, yog tias Kum Tswb tsis paub, Kum Tswb tsis txawj thim xav, Kum Tswb tuaj teb chaws Amelikas no, Kum Tswb sab niag tes ntawd ua Kum Tswb txom nyem txaus, Kum Tswb tsis paub cai Amelikas, Kum Tswb piav cai tsis dhos li ne. Piav cai tsis yog cai, piav tsis yog li. Peb ib txwm mus rau Amelikas ua plaub, peb mus daws tej, peb tej Hmoob tej teeb meem kev sib nrauj sib tso no ib qho hlo. Kum Tswb piav Kum Tswb niag qau zib nkag li Kum Tswb sab niag tes tu xwb ne. Kum Tswb tsis paub txaj muag, neeg tu tes cov neeg kob huam cov neeg npam no tsis paub txaj muag yog. Nej kom Kum Tswb tawm zoo li kuv tus Ntsuab Xwm no peb saib ib zaug saib mas. Kum Tswb yuav tau li no na, dab tuag li dab tuag, xuab li xuab Kum Tswb na. Kuv hais rau nej zoo li tus Kum Tswb ces peb yuav tau cem, yuav tau hais rau nej kwv tij neej tsa Hmoob nyob ntiaj teb no saib. Kuv yog ib tug neeg ua haiv, kuv yog ib tug neeg hlub Hmoob, kuv twb tsis hlub Kum Tswb lawm ces tas lawm. Kuv hais rau nej na, kuv tham li ntawd rau nej xwb. Kuv twb tsis tshua tsis hlub txog Kum Tswb. Es nej hais Kum Tswb tseem yuav ua neeg zoo li cas nyob lub ntiaj teb no tau na? Nej na, Kum Tswb ces yog Thoom Nim Xav Kais ntag. Kum Tswb liam Kws Lis thiab Kws Lis tus tij laug lawv txiv nim txawj tso dab, nim ua li ub li no, nkawd mas ua yuav, nkawd thiaj nyob tau li ntawd. Kuv tus no mas Kum Tswb nplais los av. Yus txiv twb tsis txawj tso dab yuav liam mus ub mus no li ntawd mas yog kuv tus no mas ub tsis tau muab Kum Tswb qhuab qhia ntev. Yog kuv tus no ntag ces kom Kum Tswb cia li los qhia cov neeg uas kuv txiv tso dab rau seb tus twg yog tus twg xwb ntag ho. Qhia tsis tau ces Kum Tswb luam xwb ntag. Tseg dab tsi no? Kuv hais rau nej, Kum Tswb ces dag tuag, dag tu tes. Hais rau nej sawv daws ntawd, nej txhob chim, tsev Hmoob Tswb los txhob chim, vim nej muaj ib niag neeg liam liam xuab xuab peb thiaj hais. Nej tsis hais nej neeg ces peb muab hais ces nkaus mob mob nej cov ua tij na, tiam sis peb hais rau nej ntsej muag Kum Tswb ntawd xwb, peb tsis hais rau nej li, peb hlub nej thiab peb nav thwm nej kawg nkaus, tiam sis nej ntsej muag no qias neeg dau xuab heev peb thiaj tsis hlub. Tsis yog peb saib tsis taus qhov nws tu tes na, nws tu tes los tseem lim hiam thiab no na. Tus twg yuav cas saib tau na yog. Nim no nej muaj dab tsi kuv Tswb puas tuaj ntaus nej ntej xwb nej cov Hmoob Tswb na. Kuv Tswb puas tuaj ua txiv ntxhias xwb. Nej nrhiav tsis tau kuv Tswb, yog tsuas pom kuv Tswb tawm YouTube xwb yog. Nej muaj teeb meem dab tsi kuv Tswb yuav tuaj tau nej ntej, yuav tuaj pe tau leej twg na? Tib sab nej tes nqos nqos ntawd na. Tib tug nej qias neeg npaum ntawd na. Kuv Tswb tseem taw kev rau neeg thiab na, tseem taw kev saum YouTube rau neeg yav tas los thiab na. Yog yuav taw kev rau neeg xwb peb cov no txawj taw na. Peb taw rau tus tuag los tuaj thov thiab mas twb yog peb yig kawg los cas pes lawm. Yog nyob ib zej ib zos yuav sib pab ib zaug peb thiaj mus taw xwb. Twb yog tus tuag lawm peb twb yig kawg hos. Yog kuv Tswb no muaj tus qua ua zis mus ua npaum ntawd yog kwv tij neej tsa. Es nej tsev Hmoob Tswb yog nej laj laj hnov peb muab kuv Tswb nthuav no ces thov nej cheem kuv Tswb na. Ok, yog rau nej sawv daws, peb mam sib hlub sib pab, yog kuv Tswb no ces muab tso pov tseg puag tom qab choj, muab tso pov tseg puag tom qab ke, nws ntsej muag no ces muab ua qab ke luag mus. Hais rau nej sawv daws ntawd, peb mam sib ntsib dua lub caij kab ntsab rau nej. Yog kuv Tswb tsis txaus siab los kuv Tswb cem kuv tus ntsuab xwm ntawm no. Tej lus no yog kuv pab kuv tus kwv Foom thiab qhia kuv Tswb mus rau kwv Foom kom kwv Foom muaj tswv yim, muab yog kuv Tswb no nthuav yog. Tham rau nej sawv daws li ntawd, peb mam sib ntsib dua.